Слушайте пионерскую зорьку! Биһи биэриибитигэр ыалдьыттыы кэллэ Баатара орто оскуолатын дириэктэри иитэр үлэҕэ солбуйааччы Күндээсова Анастасия Николаевна. Анастасия Николаевна уонча сыл оҕо тэрилтэтин салайааччытынан Баатара орто оскуолатыгар үлэлээбитэ. Билигин биһи киниттэн кылгас ахтыы ылары көрдөһөбүт. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах Баатар нэһилиэгин олохтоохторо. Мин 1992 сылга оскуолаҕа үлэлии кэлэн баран аан бастаан оҕо тэрилтэтин салайааччытынан үлэлээбитим. Бу бириэмэҕэ Баатар орто оскуолата сиэтэ суох орто оскуола этэ. Онно оҕо тэрилтэтэ пионерскай хамсааһыннар тохтоон хаҥа сахалыы тыыннаах оҕо тэрилтэлэрэ саҕаланан үлэлээн барбыттара. Бу бу же күһүн үлэҕэ киирэн баран улууска Эркээйи программанан оҕо оҕону хайдах иитиэххэ саҥалыы сахалыы тыыннаах оҕо тэрилтэлэрин арыйыы программатыгар программатын семинара буолбута. Ол онно баран кыттан кэлбитим. Бу Эркээйи программатыгар олоҕуран биһиги оҕо тэрилтэбит Кэскил диэн оҕо тэрилтэтин тэрийбитим. Бу оҕо тэрилтэтэ үс бөлөххө арахсара. Ол курдук аллараа сүһүөх оҕолоро Кэнчээри, оттон орто сүһүөх оҕолоро Кэскил, улахан сүһүөх оҕолоро Сарыал диэн этилэр. Бу сыл Кэскил диэн үөрэнээччилэр советтара тэриллибитэ. Манна бастакы лидердарынан үлэлээбиттэрэ Санникова Саргы, Москвитин Андрей, Стручков Гена, Неустроева Наташа. Үөрэнээччилэр советтара нэдиэлэҕэ биирдэ, иккитэ мустарбыт, бырааһынньыктарга сахалыы таҥас кэтэрбит. Бу Кэскил оҕо тэрилтэтигэр Саха Республикатын былааҕар майгынныыр өҥнөөх былаахтаах, эмблемалаах этибит уонна барабаан горун эмиэ баара. Кэскилгэ ылыыга сырдык халлаан күөх хаалтыс баанарбыт, сахалыы сиэрдэри-туомнары үөрэтэрбит уонна Арчы диэн сахалыы хаһыат таһаарарбыт. Лидер оҕолор маннык хайысхаларынан үлэлииллэрэ: үөрэх, бэрээдэк, культурнай, маассабай, спортивнай, трудовой. Неделя түмүгүнэн Неделя түмүгүнэн «Чаҕылхан» диэн хаһыат таһаарыллара. Бу хаһыакка неделяҕа туох буолбута, үчүгэй, куһаҕан өрүттэрэ барыта сырдатан таххара. Бу маны бу Кэскил оҕо тэрилтэтигэр баар лидер оҕолор бэйэлэрэ оҥорон таһаараллара. Нэһилиэк историятын уонна пионерскай тэрилтэтин туһунан үөрэтэрбит. Пионерия ХЭТТУН сылын көрсө кылаастарынан ирдэбил үлэлэри ыыппыппыт, ол түбүгүнэн летопись буклет оҥоһуллан улууска барбыта. Мин бэйэм баран улуустааҕы слетка кыттан кэлбитим, бу ирдэбил үлэлэргэ маннык хайысхалар киирбиттэрэ: бастакы барабаан, горун, Хаалтыс, Сыымахха бастакы пионердар, пионер баһаатайдарынан үлэлээбит учууталлар, Орленок, Артек, союзнай лааҕырдарга сылдьыбыт оҕолор тустарынан ахтыылары, хаартыскалары хомуйбуттара. Владимир Ильич Ленин төрөөбүт күнүгэр урукку пионердары санаан сбордары ыытарбыт, ону таһынан оҕолорго аналлаах мероприятиеларга сахалыы сиэргэ-туомҥа сыһыаннаах оонньуулары, викториналары, күрэхтэһиилэри, араас элбэх темалаах биэчэрдэри ыытарбыт. Манна Кэскил оҕолор советтарын састаабын көмөлөһүннэрэрим, киэһээҥҥи биэчэрдэргэ үксүн бэйэм соҕотох уонна оҕолор кылаастарынан дежурнайдыыр этилэр. Онтон кэлин 1994-95 үөрэх дьылыттан үөрэнээччилэргэ оскуола президенэ диэн талыллан үлэтин саҕалаабыта. Ол курдук оскуола оҕолорун бастакы президенинэн Стручков Гоша талыллан үлэлээбитэ. 1999 2 үөрэх дьылыгар Дархан программанан оҕо тэрилтэтин президентскэй советын бэйэни салайыныы балаһыанньатын Попова Мария Григорьевналыын оҥорон директор Чугунов Марк Николаевич бигэргэтэн үлэҕэ киллэрбиппит. Дьокуускайдааҕы педагогическай колледж бастакы нүөмэрдээх студеннарын Эдельвейс педагогическай этэрээтин кытта уонна Аартык студеннар түмсүүлэрин кытта бииргэ ситимнээн үлэлээбиппит. Номнуо пионерия тэриллибитэ 85 сыла быйыл буолар. Бу, бу түгэнинэн туһанан бу ветеран учууталларга уонна уһуннук оҕо тэрилтэтигэр үлэлээбит, пионер баһаатайынан үлэлээбит учууталларга уонна бу Любовь Анатольевнаҕа баҕарыам этэ доруобуйаны, үлэлэригэр үрдүк ситиһиилэри куруутун уонна тус олохторугар дьолу-соргуну. Хаһан даҕаны умнуман кыһыл хаалтыһы дьоннорго оҕо тэрилтэтигэр үлэлии сылдьар үлэһиттэргэ, учууталларга баҕарыам этэ үрдүк үчүгэй ситиһиилэри оҕолор Оттон бу сүрдээх бэриниилээх, патриотическай тыыннаах буоллуннар диэн бу оҕо тэрилтэтэ оҕоҕо сүрдээх көмөлөөх дии саныыбын. Онон барыларыгар бу ветеран пионер баһаатайдарга бу Любовь Анатольевнаҕа бу юбилейдаах сылынан кинилэргэ доруобуйаны, үлэлэригэр үрдүк ситиһиилэри баҕарабын. Уонна этиэм этэ, оҕолор бары оскуола үлэтигэр, хамнаһыгар лидер да буоллун, лидер да буолбат, буолбат оҕолор буоллуннар, бары сүрдээх үчүгэйдик, эрэллээхтик үөрэнэргитигэр, үлэлииргитигэр баҕарабын. Мин Колесова Любовь Анатольевна 2001 сыл сэтинньи ыйыттан Баатара орто оскуолатыгар оҕо тэрилтэтин салайааччытынан үлэлиибин. Ол артаковскай блокнот. Бу хаартыскаҕа эһиги көрөҕүт Президентскэй совет 2001-2002 үөрэх дьылыгар састаабын. Бу саҕана оскуола президенинэн үлэлээбитэ Романова Паша. Бу хаартыскаҕа көрөҕүт, балыктаах оҕолоро манна Кыайыы 60 сылын көрсө Балыктаах Бэдьимэ Сыымах Сыҥаһалаах маршрутунан сатыы кэлэн барбыттара. Онно бу Ученическай совет оҕолоро балыктаах оҕолорун кытта. Бу хаартыскаҕа көрөҕүт, Президентскэй совет 2004 2005 үөрэх дьылыгар түспүт хаартыскатын оскуола лидера Романов Владислав. Бу хаартыскаҕа көрөҕүт, кадетскай класс презентациятын, манна Марха оскуолатыттан кадетскай класс уолаттара кэлэн тураллар. Бу хаартыскаҕа эһи көрөҕүт клуб юных вожатых чилиэннэрин. Бу кулууп 2004 сыллаахха тэриллибитэ. Аартык оҕо тэрилтэтигэр начальнай кылаас оҕолоро киирбит күннэригэр Федор Кузьмич Попов аатынан музей-комплекска тураллар, кэпсиир Колесова Тамара Семеновна. Бу хаартыскаҕа эһи көрөҕүт, первый класстар Аартык оҕо тэрилтэтэ киирээри туралларын. Алын сүһүөх кылаас үөрэнээччилэрэ Аартык оҕо тэрилтэтигэр киирбит күннэрэ. Саха сиригэр пионерия 80 сыллаах сыллаахха коллективынан түспүт хаартыскабыт. Пионерия күн үһүс этэрээт оҕолоро. Бу хаартыскаҕа эһи көрөҕүт, куоҥ харахха буолбут үөрэнээччилэр улуустааҕы слеттарын кыттыылаахтарын. Ыам ыйын 14 күнүгэр 2004 сыллаахха Саха сиригэр пионерия 80 сылыгар аналлаах куоҥ харахха буолбут улуустааҕы үөрэнээччилэр слеттарыгар уопсайа биһиги оскуолаттан 12 оҕо кыттыбыта. Строевой хаамыыга иккис миэстэ. Песня о мире ырыа күрэҕэр иккис миэстэ. Уопсай түмүккэ үһүс-төрдүс миэстэ Павловскай орто оскуолатын кытта буолбуппут. Романов Паша 11 кылаас үөрэнээччитэ, лидер 21 века лидер оҕолор конкурстарыгар кыттан улууска иккис миэстэ ылары ситиспитэ. Миэхэ старшай пионер-баһаатай, За доблестный труд орден кавалера Зоя Николаевна Лукина аатынан бастакы нүөмэрдээх стипендия анаабыттара олоҕум биир саамай дьоллоох түгэнинэн буолар. Алтынньы 29 күнүгэр Сыымахха улуустааҕы үөрэнээччилэр бэһис слёттара буолан ааста. Уопсайа 129 оскуола лидердара, активистара, оҕо тэрилтэтин салайааччылара, урукку кэмнэргэ үлэлээбит пионер комсомол ячейкатын үлэһиттэрэ, музей үлэһиттэрэ кэлэн кыттыыны ылан барбыттара. Аартык оҕо тэрилтэтин оҕолоро Мы патриоты диэн коллективно-творческое дело ыыппыттара. Оскуола лидера Санников Игорь эҕэрдэ тыл эппитэ. Ахсынньы ый 5-7 күннэригэр 2004 сыллаахха Романов Владислав тохсус кылаас үөрэнээччитэ Дьокуускай куоракка За Родину мать республиканскай лидер оҕолор слеттарыгар экспедицияҕа кыттан кэлбитэ. Ыам ыйын 17 күнүгэр 2005 сыллаахха Улуу Кыайыы 60 сылыгар аналлаах улуустааҕы үөрэнээччилэр слеттарыгар биһиги оскуолаттан уон оҕо кыттан кэллэ. Командирынан Баишев Алеша илдьэ сырытта. Кулун тутар 11 күнүттэн саҕалаан ыам ыйа бүтүөр диэри нэдиэлэ аайы боевой листок таһаарар этибит. Хас нэдиэлэ аайы боевой листок таһаарар этибит. Ол курдук бу эһиги көрөргүтүгэр бастакы нүөмэрдээх боевой листокпут. Кыайыы 60 сылыгар аналлаах саҥа ааттар 2005 улуустааҕы декоративнай-прикладной искусство кыттыылаахтара Иккис нүөмэрдээх боевой листокпут. Үһүс нүөмэрдээх боевой листокпут. Төрдүс нүөмэрдээх боевой листокпут. Бу манна Аман өс араатарда күрэхтэрин хаартыската көстөр. Бэһис нүөмэрдээх боевой листокпут. Төрдүс нүөмэрдээх боевой листокпут. Бу манна Аман өс араатарда күрэхтэрин. хаартыската көстөр. Бэһис нүөмэрдээх боевой листокпут. Алтыс нүөмэрдээх боевой листокпут. Кыайыы 60 сылын көрсө. Сэттис нүөмэрдээх боевой листокпут. Манна Кыайыы параадыгар ветераннары кытта түспүт хаартыска көстөр. Ону таһынан патриотическай ырыа конкурсун кыайыылаахтара бу параакка кыттыыны ылбыттара. Ахсыс нүөмэрдээх боевой листок. Улуустааҕы слетка клуб «Огонек» ыыппыппыт. Улуу Кыайыы 60 сылыгар аналлаах улуустааҕы үөрэнээччилэр слеттарыгар альбом-арааппар оҥорон 20 оскуолаттан бастакы миэстэни ылары ситиспиппит. Ыам ыйын 2004 сылыгар Костер күн бары кылаастар Саха сирэ пионерия 80 сылыгар аналлаах альбом-арааппарт оҥорон туттарбыттара. Советскай Союзка пионерскай тэрилтэ аан бастаан ыам ыйын 19 күнүгэр 1922 сыллаахха тэриллибитэ. Онтон Саха сиригэр пионерскай тэрилтэлэр 1924 сыллаахха тэриллибиттэрэ. Бу Советскай Союз пионердара торжественнай клятвалара көрөҕүт уонна кинилэр сокуоннарын. Биһиги оскуолаттан Биһиги оскуолабыт учуутала Макаров Геннадий Алексеевич Орленов лааҕырга сынньанан кэлбитэ. Урукку пионер буола сылдьыбыт оҕолор ахсыыларын көрө Васильева Александра Николаевна ахтыытыттан Билиҥҥи төрдүс кылаас үөрэнээччилэрин төрөппүттэрин ахтыыларын көрөҕүт, урут пионерия, пионерия тэрилтэтигэр сылдьан суруйбут ахтыылара. Эһиги көрөҕүт, Саха сиригэр пионерия тэриллибитэ 80 сылыгар аналлаах оҥоһуллубут кылаастарынан оҥоһуллубут альбом-рапортара. Түгэнинэн туһанан бары урут пионер, комсомол буола сылдьыбыт дьоннору, урукку пионер баһаатайдары, учууталлары пионерия 85 сылынан ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Баҕарабын саха алмааһыныы кытаанах доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу уонна тус олоххутугар элбэх ситиһиилэри. Оскуола президеннэринэн, лидеринэн үлэлээбиттэрэ. Аан бастакы президенинэн Баатара орто оскуолатыгар Стручков Гоша үлэлээбитэ. Иккис президенинэн Винокуров Витя. Үһүс президенинэн Жиркова Дуня. Төрдүс президенинэн Романова Паша. Бэһис президенинэн Санников Игорь. Алтыс президенинэн Романов Владислав үлэлээбиттэрэ. Романова Паша 2001 2002 үөрэх дьылыгар оскуола президенинэн сүрдээх ситиһиилээхтик үлэлээбитэ. Ыам ыйын 14 күнүгэр 2004 сыллаахха Саха сиригэр пионерскай тэрилтэ төрүттэммитэ 80 сылыгар аналлаах улуустааҕы үөрэнээччилэр слеттара буолан ааста. Романова Паша 24 оҕоттон «Лидер 21 века» лидер үөрэнээччилэр конкурстарыгар кыттан түөрт этабы туораан үс үчүгэй лидер үөрэнээччилэр истэригэр киирдэ. Бастакы миэстэни ылла Бэстээх оскуолатын үөрэнээччитэ, иккис миэстэни ылла Баатара орто оскуолатын үөрэнээччитэ Романова Паша, үһүс миэстэни ылла Майа гуманитарнай школатын үөрэнээччитэ. 2002 2004 үөрэх дьылларыгар Паша Совет старшеклассников лидерынан үлэлээбитэ. Көрөргүт курдук Паша оскуолаҕа үөрэммит сылларыгар сүрдээх элбэх ситиһиилэрдээх. Ол курдук кини первайтан 11 кылааска дылы оскуола биир бастыҥ үөрэнээччитэ. Инники хардыы научно-практическай конференция кыттыылааҕа, Океан всесоюзнай лааҕырга баран сынньанан кэлбитэ. Ону таһынан кини үчүгэй үөрэҕин таһынан сүрдээх активнай позициялаах общественнай нэһилиэк, улуус общественнай үлэлэригэр барытыгар активнайдык кыттар. Ол курдук волейбол күрэхтэһиитигэр ситиһиилэрдээх.